kõige vanem Eesti kool väljaspool Eestit. 380 aastat vanaks. Ja ta on Ameerika Ühendriikides kõige suurem. Meil õpilasi ligi 80 on kirjas. Meil on õpetajad on 20. Enamik on suur osa on siin. Ja õpetajad kõik töötavad vabatahtlikult. Päris paljud neist on lapsevanemad. Lapsed käivad ka koolis siin juba. Ja on üksikud, kes ei ole veel lapsevanemad. Kelle jaoks on väga oluline, et see on vabatahtlik töö. Ja see on Ameerika Ühendriikides väga, väga tähtis, et sa annad tagasi ühiskonnale midagi. Ja meie vanemad on siin valinud selle eestlase tagasi andmise. Ja lapsed on siis meie vanuses 2,5 kuni 13 umbes. Selles vanuses lõpetavad. Ja meil on siis nii algajate kui oskajate rühmad. Võib öelda, et ma just võtmin selle üle, et tegelikult keeleoskus oli ka sellest kool suuremaks läinud ja me siin tegutseme päris aktiivselt. Tegelikult ilmselt keeleoskus on meile vähenenud. Aga on vähenenud ka selle arvalt, et me võtame kõik lapsed kooli vastu. Kõik, kes tahavad tulla. Minu enda klassis oli hiljaaeg tulid kaks vene poissi, kes pöörduvad suvel tagasi Eestisse. Ja nemad tahtsid õppida Eesti keel. Ja absoluutselt nii klasterina iga vene tulata ja võtsin vastu ja rääkid sama, mis Eesti keel. Lähed tagasi väikele 300 Eesti keel. Aga see on tore. Nii et võib-olla selle arvata meie see keeleoskus on nii-öelda vähenenud. Aga meil on umbes pooleks neid algajaid ja oskajaid, kui me kutsume neid. Ja meil mõned oskajad on meil väga tublid. Olevad Kalevipoega Eesti keeles, kelle klassis meil just keegi siin lukes Kalevipoega. Ja need algajad, kes tulevad kooli, nad ei räägi. Ja ega meie ei saa õpetada neile Eesti keeles selleks. Siis meil on 19 koolipäeva, on aastas. Ja meil pakkame siit tugistruktuuri. Et vanemad on ikka need suure töötegijad, kes lähevad koju ja kes peaks rääkima Eesti keeles lastega. Ja noh, reaalsus on see, et tegelikult kodune keeles väga inglise keeles. Ja noh, öeldakse, et iga kool on oma juhataja nägu, et selle nelja aasta jooksul, mis mina olen siin nagu juhatanud, et mina olen võtnud selle suhtumise, et kuna me keelt ei saa selgeks õpetada, siis me õpetame seda eesti meelt. Et me üritame lastesta huvi kuidagi säilitada, et eesti vastu. Ja siin kohal ongi nagu minu palve Eesti riigile on see, et võibolla Eesti riik peaks nagu mõtlema, kuidas nad saaksid mitte niimoodi selle keele õpetuse koha pealt, või pigem sellise kultuuri teeviku koha pealt meile vastu tulla kuidagi või kas rohkem saata näitlejad, lauljaid, kultuuriinimesi siia mitte ainult New Yorki Eesti kooli, aga ka mujale ringkäiku tegema. See on see, mis äratab lastel huvi. Ja nagu ma ennist ütlesin, et meil lapsed, kes ei ole kordagi Eestis käinud ja kes ei võibolla lähevad elus ühe korra Eestisse, kelle ei ole sidemid Eestiga. Me ei saa kunstlikult seda huvi tekitada. See võib kuskid välja kasvama. Ja kui kuidagi selle tasandi saaks mingit koostööd teha. Ma tean, et sügisel tuleb meil AHA-oppe. Ja vanem kui see etendus tuleb ringkäiku tegema siia. See on väga tore. Meil on koolide kokkutulekud on iga aasta maikuus. On leikmudis külli, meil on see leikmudi kooli juhataja. Ja meil on siis 5 kooli see aasta kokku. Kuus tegelikult, jah. Ja me teeme selliseid pärimuspäevi teeme, et õpime rahva muusikat, rahva tantse ja laule ja kõik selline, mis on nagu see jooksem pool. Aga just nimelt see, kas täna pärast, et mis on nagu see poplaulid, kes võiks tulla. Kas lastele väikese pruukute läheb väga hästi peale. Kerli oli siin mingi vahepeali väga kõikide lemmik ja sellist asjad on tähtsalt. Aga meil on kool on, ma ei tea, väga, fantastilist tublid õpetajad on meil. Et eks ta on nagu raske töö küll ja palju tööd on, eks? Aga nüüd läheb otsa. Kõik võite kaasa rääkida.